إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сийлахь волчу АллахӀа боху: малх дӀахьарчийча, седарчий охьаэгча, лаьмнаш меттах даьхча, пхьоьра йоьлла эмкалш Ӏуьналла доцуш йисча, акхарой дӀагулйича, хӀордаш цӀарах дагадоьллча, синош вовшах кхетча, дийна йолуш дӀайоьллинчу йоӀе хаьттича, мича къина йийнера иза аьлла, Ӏамалийн тептарш дӀадаржийча, стигал схьаяьккхича, жоьжахате марс яьккхича, ялсамане герга ялийча, хӀун бу оцу дерригенца дуй баарна кхачам? ТӀаккха хуур ду хӀора адаман ша деанарг. И сурат долалуш АллахӀа боху малх дӀахьарчийча. И шадерриге а къематдийнахь хир дерг ду. Ткъа къематде вайна ма-хаъара инзаре де ду. Цу дийнахь жима бер къежлур ду. Кийрахь мохь болчу зудчо охьабуьллур бу шен мохь. Нах бехна болуш санна хир бу, делахь уьш бехна хир бац. АллахӀан Ӏазап чӀогӀа хиларна кхоьруш хир бу уьш. АллахӀа кху аятехь аьлла: малх дӀахьарчийча. Стигалахь къегина лепаш болу и боккха малх, тахана седарчийн Ӏилманчаш цецбуьйлуш, цуьнан боккхаллех, цуьнан йовхонех, цхьана дийнахь дӀахьарчор бу иза. Седарчий охьаэгча. Ай, и седарчий шайн нур дӀа а дайна, охьаэгар ду цу дийнахь. Лаьмнаш меттах даьхча. Ай, лаьмнаш чан хилла дӀадевр ду. Кхечу аятехь бамба санна, тӀаргӀа санна хир ду уьш аьлла. Меттах дуьйлуш леладуьйлалур ду и лаьмнаш. Пхьоьра йоьлла эмкалш Ӏуьналла доцуш йисча. Ӏишар, иза сте эмкал ю. И йолчарна чӀогӀа мехала йолуш, дукха езаш йолуш, делахь цу дийнахь цуьнга дӀахьовсур бац уьш. Масалан, цхьана деши ду, цо чӀогӀа лардеш, амма цу дийнахь тесна Ӏаддуьтур ду цо иза. Иштта шорта даьхни долуш цхьаъ хир ву, я шорта ахча долуш хир ву, башхалла а яц, иза масал ду АллахӀа далийна. ХӀора а хьолада хуьлийла цуьнан шорта деши, хуьлийла цуьнан бриллианташ, хуьлийла цуьнан шорта чохь ахча долуш банк, цу дийнахь малх дӀахьарчийна, седарчий охьаэгаш, лаьмнаш леладуьйладелча, адам: «Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ», – бохуш, хӀора а шен дегӀан сагатдеш хир ву. Шена мехала хеташ, дукха дезаш мел долу хӀума тергам боцуш тесна Ӏаддуьтур ду цо. Цундела боху АллахӀа: пхьоьра йоьлла эмкалш Ӏуьналла доцуш йисча, акхарой дӀагулйича. Ай, адамаш шайна пайденна лелош йолу акхарой а, иштта гӀийра акхарой а. Ткъа акхарой шина тайпана ю. Адамах къехкаш акхарой ю, делахь адаман зе дан там бу цара. Масалан, борз, лом, цӀоькъалом саннарш. Иштта адамах къехкаш йолуш, делахь цунна зе ца деш ерш ю, масалан, акха говр, акха газа саннарш. АллахӀа боху: и акхарой схьагулйийр ю къематдийнахь, царна юккъехь чӀир йоькъуш. Масалан, маӀа йолчу уьстагӀо маӀа йоцучу уьстагӀанна зулам динехь, чӀир оьцуьйтур ю цуьнга. Цундела АллахӀа аьлла: акхарой дӀагулйича. ТӀаккха хӀунда гулъеш ю уьш дӀа, царна хьесап я таӀзар дийр долуш ца хилча? Вай ма-аллара, царна юккъехь чӀир йоькъуш нийсо ярхьама. Иштта акхарошна юккъехь и кхел йинчул тӀаьхьа АллахӀан омранца чан йина дӀайохур ю уьш. Царна жоьжахат я ялсамане хир яц. Уьш дуьнен чохь адаман хьаштана кхоьллина яра, цул тӀаьхьа цаьрга цхьа а хьашт хир вац, цундела чан йина дӀайохур ю уьш. Цул тӀаьхьа боху Дала: хӀордаш цӀарах дагадоьллча. Ай, хӀордаш цӀе летта догур ду. Вайна хаьа, тахана хинах цӀе летар йоций, амма цу дийнахь АллахӀа дагор ду и хӀордаш, адамашна ган а гуш. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: синош вовшах кхетча. Ткъа синош вовшах муха кхетар ду, уьш боккхачу кхерамехь болуш? Иза, иншааллахӀ, тӀейогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.